Eski S&M Peanuts so bann pistas bon? Non. Zot mari bon. Mo kone ki zot pe panse, zot pe dir, "Vincent, pistas sa, ki ena bel zafer sa." Erer! Sak sase pistas isi ena 6 an de pasion, damour e de savoir-fer ladan. Isi, zot pa badine avek kalite. Sak lagrin pistas finn swazir avek swin. Si li pa ase premium, nou pa pran li. Se pou make sure ki sak klian gagn enn prodwi de kalite. Se sa proses inik de torefaksion la ki donn sa gou spesial la zot bann prodwi. Sirtou kan to melanz sa avek enn savoir-fer lokal. S&M Peanuts ena full kontrol lor lasenn de la valer, setadir prodiksion, packaging, tou fer isi mem. Zot seal sa freser la ermetikman pou ki kan twa to aste sa pake la, to ouver sa kot twa, to gagn sa parfin pistas la pe donn bal, mo kamarad, extraordiner. Me sirtou, zot make sure ki zot gard le kontrol sur la kalite. Se pou sa ki se bon. Avek S&M Peanuts, ou sey li pou so gou, ou reste pou so kalite. E pa fini, ena so version candy pou bann seki kontan li inpe dou. Ena so version pistas lakok osi pou bann seki kontan, manier kas enn poz, fer enn bon ti palav, kas-kas pistas. Ena mem so version red skin pou bann seki kontan pli tradisionel, kouma dir. Si to kontan li ek enn ti plis, ena so version deep fried. Pa fini, ena mem so version roasted gram osi. Mari bon. S&M Peanuts, zot disponib partou. Intermart, Super U, Carrefour e King Savers. Alor, pa tarde!